ti mene ostavi. Tu, Sanama! Da, tu. Dušo, ostavi ti mene, a? Ne, dođi malo. Ajmo u pekar, Ajmo u pekar. Ajmo u pekar. Ajmo u pekar. Završi ti biti. Ja sam ovdje. Ima Marija. Deda zvireća ispred. Neće, čuću smo mi. Ajmo. Ajde ulaz, šta čekaj. Marijan, ajde upala. Sve ću ikad kao... Morali ti... Digni nogu visoko, učenom ti završi. Ideš i ti tamo. Dobro, čućemo, najbolj. Skiraj ti za nas. Kao kokain. Kao kokain. Kako krune! Gori! Kura! Evo malo! Matak! Gori! Degasa, degasa! Gdje si Lelo? Evo ga Italijan, vola! Gdje si pa jo, kako je? Ma nekakva policija. Tam imate fan. Mal morije iđe, vidiš. Evo čorni sam. Ne moraš da brže, ja brže. Panco, s vjetrom u kosi. Panco, s vjetrom u kosi. Evo Pance, s vjetrom u kosi. Vjetar u kosi, mire. Evo ovo je crveno. Pa jo, mrte nožom, to je čeri. Drži se. A držim se. Maja, ispišaj to! Nek te ne skirao! Ne možete što se sviđa. Gas! To gdje je ovo? Sad smo dođi da jama. Evo limuzina tamo. Majo. Ma to, aj kak krune gore. Evo ga je ovo, da bebe. To Honda, 667.